Amasya. Tabiat harikası olarak nitelendirilen Boraboy Gölü, doğa yürüyüşünü, pikniği ve kampı masalsı bir dünyada yaşamak isteyenlerin ilk tercihleri arasında bulunuyor. Atmosferiyle insanın içini huzurla dolduran ve şehir hayatının tüm stresini yok etmeyi başaran Boraboy Gölü, kuşların cıvıltıları eşliğinde sevdiklerinizle unutulmayacak anlar yaşayabileceğiniz bir yer. Temiz hava ve ağaçların eşsiz kokuları ciğerlerinize dolarken, kendinizi daha pozitif ve zinde hissedeceğiniz orman ve suyun buluştuğu yer. Boraboy Gölü ve çevresi, Amasya'nın en önemli endemik bitki alanıdır.